Oi, ti jong. Hung phei uvin lang pra. Ama hi, kei darling nu hi, chi hi. Mi u nu hi, mi u nu. Paineo, tuna akipui ding, naosen pu ding nu hi ama hi. Te sipi ka hi kei. Te, atunu hi, Joseph loi nu. Nei boi si. Hi he, cha naosen hi, tuna akipui ding hi. Chu Kikim. Loi Melen loi nu. Che, che, che. Che, che le. Tuna kipui ding naosen pa, naosen abe pa. Che, atubul nu. Che, akipui ding pa, naosen be pa, be nu. Sa da chu. Wo chang tu nga kimu jo lo chu la. Robert. Khulen. Pa Deni hi, khat hi Pa Lengsei, khat hi Pa Lhutgam, mani hi ni. Joseph toh Thangjagit hi ni. Keiman Pathen thangvahna te ho, Pathen thangvahna nei kate. Alopi pen, pau thim ta. Hung kon na ve, kon na ve. Pa, nao, ahilou le, tupa ti mai hitin hilai a banner hung kijih dungjui ahin. Tupa Laljakhup Khongsai, maicham sempina kin gon. Hiche program pu a dinga, ipan ana deisah toh insung mi hon ana deisah, hilai Chennajol le houbung sunga dinga ja umtah Pastor Hegin Misao, ama hi, idei ingai ho, alungpui lhun theina dinga, thempu a pang dinga, deisah ahi toh lhon a aman jong atouna mun ahin doh in, chule ama jong kipah tah a phat hung chai hung pe jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi. Pate ho, phat ho taona kin tao te. Ngailut sang iten uva, tuni jingkah sun thu phat tan geiya damnei peh uva, tuni nikho a hilai kapa, tupa Laljakhup, nang henga maicham program te ho, alunggel angaito ho, aban ban a, tuni phat a, bol te ho, pan thei dinga, phat pha phat hoi, damnei peh uvin jong, na min loupi kachang. Amen. Phat jong kahung kibang tan kahi, kimanchah sung uva, Pakai. Hiche, nangma thu la ilamkai diu, Pastor pa Hegin jong, nangma. Ale kalungthim nangma hi mangcha a. Tuni a kabol puma. Nati, athisan theng tah a eisadoh, eihuhhing ka Pakai na Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunia kin hin bol, Pu Tongkholal, ama phat kahin pe ding ahin, ken jong seithei chan chu kahin sei in, hijongle khankho nunkho ho hihen lang. Hello. Kipa aume. Tuni nikho a, hiche laiya pute insunga, iti tabanga, tute ngailutna jal a, tupa Laljakhup pui thei dinga, Phat pha eipeh uva, amasan Pathen thangvahna kahin pe masapen tai nahi. Kipa aumin, thusei ji jong kahepon, ti tabang, naopui kiti ho hi, thu jong kisei khapon, kipa kalval a hi, sei di jong kahe hi. Ahinla, sei di kahepoi ti a jong chu. Kei nat tabang hi. Tuna hung kikhom ho jouse hin. Ngai in jong kana um pon. Chanu ngai in jong kana um pon. Tunu ngai in jong kana um pon. Ka hung lhun lhun in. Sakhi khat ahin kap in. Sakhi sa hung pen ahile. Ama, ajinu ahin choisah in. Ahile, ama vang kamu pon. Ahile, mi thu kadoh le, volunteer a jong apang e atin. Ahile, Lalkhomang hin, nikhat, gari tolna a hung nikhat hin, Mang, Laljakhup chu taona manpeh ing kati, ano khat a kithapeh intin, taona chu amanpeh ding kati hi, katin. Hinge hepa atin. Ano khat na bou, kati ahile. Apute mong mong chu, Pu Seithang te hin, Pu ipi tai mo, laiya New Saikul a, Pu Loukhen te kho hin, amaho koma kho, asen laiya le apa hi, amin vang kahepoi. Ama hi, nahet them diu chu tin kasei, val behseh um ding jong katahsan thou in. Kati, minute 20 bou kasei uva. Tumasanga, sepai na pana, akhup nahi jou lou. Tumasanga, football na peh a, selection namu jou lou. Akhup nahi jou lou. Chuho chu Pathen in, tua pat na hi, phatthei naboh intin, tale, nang tabanga, amin lou khat um in ahi, ka gari sunga sohden pa chu, Lalkholam kasah in ahi, ka gari sunga sohden pa chu Lalkholam kasah in ahi. Aban, naneo a pat na, jouva na u nahin sei. Ngailutna jal a, napun ngailutna jal a, namin, mi jouse khupna nate kati a. Laljakhup kasah pa chu, Laljakhup hin lang, akhup pa chu hin lang, khuplup pa chu hilouvin, akikhup, khupbuh pa chu hilouvin, akhup pa joh chu hin ti a. Pon kasilpeh nom e, ti hi hin, hichun Laljakhup tuhin hung ding toh hen lang. Ga ding khom vo. Lalkhup, napi ho chu ta ga ding khom vo. Boisi ding ta, boisi ding, ding ta. Anu teng le anu neo thei thim. Nang jong hung in la. Achom khat da nong kati. U le pi te, pon silpehna kahin nei nom uvin. Chi nao kipuina chini Kolnoi chi ahin. Chukit le chilanga belsa, naopuina belsa ahin, chukit teng le blanket khat ahin. Chi kou doh doh, ni na kou doh doh na pi jeng ta ba. Amasapen in hiche langa hi tua chun Laljakhup teni, apu pon chu asilpeh tan, tuhin api hung dingdoh hen lang. Hilang nga ji ji bo ong. Hilang nga ji ji bo. Pon ve jo hi pon sil kana ti. Lamgou loinu, ti dan hi mo mo. Ama jong hi kan hu louvin, pon ve. Chukit le. Nakino behseh. Abana hin. Kan khongai ji ta ko lim a kikap ji ji han kiti a. Lamgou dinga asopi Seiminlen, ama jong kan hu louvin, koi langa ama ham o. Chukit le abana seimin dinga aloinu Boichong. Ngo. Abana hi, hiche laiya dinga chanu. Thangneichong toh Kimneo. Kimneo. Ama jong hi kan hol uve. Chukit le abana Thangtingchong na. Chongneo. Thangtingchong. Tum kha lou phat na ya minu jong hi. Jai jong na tan. Abana. Chalai insunga dinga bepa. Ong a. Chukit le abana, be hi ni anei u hin. Be khat pa. Be neo pa. Kahin kou e. Abana chulai insunga dinga tubul pa kahin kou e. Naopui ni a, kiteni hi kan choi uvin. Hoi hijongle, kipa tah in, ngailutna nei tah in neisan in ti hi kong taonau ahi. Ahijongle, molmo tah a, tute langa kona, tante. Ama hin, abona hin sei ding hitan. Jan hin jong nang phat ahi, na kiphatlam thei lou ding ahi. Na sei nom chan chan na sei thei ahitai ti chu ahin, ama hi akiphalam jin na. Jongle tu hin, atou muna hung houlim in tin ama hi hung ding jou lou ding ahin. Atou muna ama phat kahin pe ahitai. Tou in, tou, tou in. Lo le chalang a chu. Hung kikhom ho jouse, ka jana salam kahin pe e. Tah le, loi le gol, ka kum kibahpi, ka gol. Haosapu ahin, tah le, Lammang ahin, aman ahin, tah le, keiho sanga senior jep chu, Heneopa ahin, keiho hi, tehse ho kahi mai jeng tauvin. Hiti hi chun, kasei masangin, min, aril asao e ti jiji in, ahivangin, aril sao pa hi, khovei le, aril sao jong namu kit lou diu ahi jeh a chu. Engset sansan a, kahin sei jong. Bailam in tin, chi, nana gel dem, them diu hinte. Amasan, kana kihet nom ahitan, ama hin, sepai kapan a kahung haidoh jou hin, Saikul le Thangkanphai, Kangpokpi Lungpho toh kanom poi jong kana tipon, kana um thim be in ahile. Nikhat hi, Holanga khu kachapa alenpa vangsetna kana toh in, lhaset a, kaloinu toh upa chu, ahin, tah le, adang khat le ni ana um jongle, Kahe hin. U Seilal, tua Lalkhomang, Lalkhomang apu hi, Seilal. U Pausei te ho, amaho tam hen na kichai tauvin, Henkholen pa, U Pauthang seh seh hi ana um in, amaho hi toh, apet pet pi chun keipi chu houbung member in eila lut pai tauvin, Bible kaga san man jen seh chun, 72 kum ahin. Chuchun, Pathen na kahin tongin, secretary na kahin tongin, houin kahin sauvin, kahiu le, hetman louvin, houin ahung kah in, record lui ho jouse abonchan. Ipate chu kibe ahi e, atin, ana seiyin, hiti chun, chuni a kipat na chun, be a ana kium ahin, ahinla, ana kiconfirm chu, Lamkho be dingin, Chungnei ho hi atha ben, U Pauthang a kona chun, Chungnei ho hi ana um kit tan ahi. Laljakhup tabanga kamin lou hi, Laljakhup, Khuppu hi hilouva, akhup pa joh khu kadei ahi e. Lekha them hen lang, tale, mi lah a hat hen lang, tale, mi jouse hin khup nante kati a, Laljakhup, akhup pa kasei hi, Khupbu pa khu louva. Hiti chun, Khup pa kiti le, sap pa asei le, kabatman hung sei kit ing kate. In kakipah in ahi. Robert hi, gari handyman a kapansah in, Lalkhomang jong apang lhon in, amani hin asang sese lhon in ahi. Samson vang chun gari jong ahe ngam pon. Ima jouse, atha nom soh ken, gari vang ahe nom pon ahi. Tale, kaloi kagol ho, kasanga kum 10 changa chapang ho, adamseh ho, Sothong ahin, Chungkhup ahin, Henkhokam ahin, Romel ahin, Seitinpao ahin, Lutneithang ahin, tale, adang dang ho, kaloi ho, kei sanga chapang ho, adamseh a ana um ho hi. Nu na upa, ahilouleh nanu napa, naloi nagol ho jouse, tuni sela, Pathen jal a ngaitah nanei hi ti hi kasei doh nom ahi. Kibol thalou, kathei talou va. Lalthangkai lenna a chu, nahung lhanpi te ho toh, na vaisum an diuva, nakisempi ahi. Chule, hun neocha hi jong, Abepu, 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 abepu. Tu lol ku Lalmang neo khat ahin sei tan. Ken jong neo khat kasei nom e, ti hi. Ku Lal ta in struggle. Gari aum hi. Gari in jong chun eivah u ahi nai, gari jong kihon jong kavah u ahi. Gari jong chu, gari lui ahi ti chun na. Kana boipi lheh uvin ti ku Lalmang hin seidoh nom in. Ating le, kanao Kukhup hi. Eiho ka hin, kan kou kou hin, hung jing jing ding uve. Ipi tile kapa hi order tam ahi, na ka u te ho jouse nang het them diu ahi. Kapa in order in bol kit uva le. Podoh thei thei, podoh kit uva, bol kit jing diu ahi. Ti chu kan them nom e. Houbung lamkai pan kilah ta hen o. Hung che pan tau hitin, Pu Tongkholal in atupa ngaitah Laljakhup maicham sempehna kin gon ahin neina tuni angailut chang ihin kou khom uvin eiho jouse jong damsel chan kipah tah in ihin kikhom khom thei in ahile amasapen in Pathen thangvah na ipeh uve. Thuchih bung 17 chang 6 a chun, chule mi chapate loupina jong apateu ahi. Abanin, tehse lukang kheh hin, lukang kheh ahin kiti hi loupina lallukhuh khat ahin, hinkho dihtah a akimanchah le bou hitobang hi kihing sot ahi, Pathen a chu ahin jeh uva chu Pathen in hinsotna apeh ahi ti hi isimdoh na hile, avelin Pathen thangvahna ipeh uve. Tunin Pu Tongkho hung houlim a chun kei a dinga kin chaina ahin ti jeh in, hinkho hi nang jong nakihet. Tunia ithilgon u hi adeh in ahin gong ipu pau hin, atupa hi anjo a amin jong chu meaning neitah nasah ahin. Achaina pen a Khup ati chu bung 28 a chun, nangma Pakai na Pathen thu thua nanun jinga, chingthei tah a tunia keiman nang kathupeh chengse hi aboncha boldoh tei dinga nagohna ahile, Pakai na Pathen in leiset namtin vaipi jouse sanga nachoisang ding ahi. Hitia hi nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai poupou ahile, phatthei hijat hin nahin phah a, navuh hel ding ahi. Hiche Pathen thu hi agil lheh jeng in, khopi sunga jong nangma phattheiboh nachan ding, lou jao lah jenga jong nangma phattheiboh nachan ding, nacha nanao jong phattheiboh chang ding, naleiset ga jong phattheiboh chang ding. Gancha vah ahile, gancha te ho jong akipha phatthei chang ding. Chuteng jongle, lou bolna tong ihiuvin, pu le pa khanga pat pai te hilou ding, dim jing ding tina ahi. Hijeh hin tunin hiti phattheina hi aban ban a kibol ho hi. Tunia dia, eiho a dinga Pathen in imasang uva eikoi kha. Hiti ichan theina diuvin vang, Pathen henga phatthei thumpehna phat ahi jeh hin, ibonchauvin ding u hitin, Lal Jacob le aji acha insung mite a dingin phattheina ithumpeh diu, taochaina le lungthim chungnung loupi pen hingjing Pakai Pathen. Tongkholal le insung mite jong Pakai, tuni hin abonchauvin hilai a hin kakikhom khom uvin, namin theng panin na anga phattheina kahin thumpeh uvin. Hiche jouse lolhinna dingin jong maicham jong ahung kilui don, hiche maicham jong gimnamtui banga neisanpeh uva, Lal Jacob ma dinga Pakai tahsa jong lhagao a jong phatthei achanna ahina dingin maicham nakhut thenga kahin lhandoh uve. Amen. Tuni hung kikhom chengse le apu api ten nahenga kathumpehna, kataopeh nau hi, kin hung kichai nunga kona Khukhup hi Pakai, tahsa le lhagao a nangma phatthei neimu thei a hung na kathum ahi. Amen. Le boncha chunga Pathen in phatthei boh intin. Ibon uva dingin Pathen thangvahna le panpina keiman asoh in mang kati taute. Kakipah uve Pakai, tunin bol ho le kisei kibol ho jouse hi phatthei boh in ginsah ding tia katao kit ahi. Chu kipana jal, an kong ho, u le nao sopi toh nehkhomna hun hi kahi tauva, kabon uva dinga keiman asam pen kathumna hung jing pu ka Pakai Jesu min in sangpeh in. Amen. Ai, sine lo la tao, gollhang ho. Ane tao. Bol tao, bol tao, athao ho chu gollhang hon bol diu chu. Bol tao, bol tao. Tunia pute in an le tui eigonpi ho loi chu amaho loi sese ahiuve. Amaho loi sese ahi. Atui mong mong in, athem mong mong uve. Athem mong mong uve. Tunia an le tui eigonpi ho. Pute ho. Ti di mai jeng inte, pute ho. Pu Pao. Pu Pao he. Oi, ti jong. Hung phei uvin lang program. Ama hi, kei darling nu ahi chi hi. Mi u nu he, mi u nu. Paineo. Tuna akipui ding, naosen pu ding nu ahi ama hi. Te si pi ka he ke. Katunu ahi, Joseph loi nu. Nei boi si. Hi he, cha naosen hi, tuna akipui ding hi. Chu Kikim. Lomelen loi nu. Che, che, che. Che, che le. Tuna kipui ding naosen pa, naosen abe pa. Chi, katubul nu. Chi, akipui ding pa, naosen be pa, be nu. Sa da chu. Vachang tunga kimu jou lou chu la. Robert. Khulen. Kapa teni hi, khat hi Pa Lengsei, khat hi kapa Lhutgam, amani hi ni. Joseph toh Thangjagit hi ni. Keiman Pathen thangvahna te ho, Pathen thangvahna nei kate. Alopi pen, pau thim ta. Hung kon na be, hung kon na be. Pa, nao, ahilou le, tupa ti mai hitin hilai a banner hung kijih dungjui ahin. Tupa Laljakhup Khongsai, maicham sempina kin gon. Hiche program pu a dinga, ipan ana deisah toh insung mi hon ana deisah, hilai chenna jol le houbung sunga dinga ja umtah Pastor Hegin Misao, ama hi, idei ingai ho, alung ilhun theina dinga, thempu a pang dinga, deisah hi talhon a aman jong atouna mun hin doh in, chule ama jong kipah tah a phat hung chai hung pe jeh uvin ama chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi. Ate ho, phat ho ta tao la ken, ta tao te. Ngailut sang chan uva, tuni jingkah sun thu phat chan geiya dam neipi uva, tuni nikho hilai kapa, tupa Laljakhup, nang henga vai, maicham, program te ho, alunggel angaito ho, aban ban a, tuni phat a, bol te ho, pan thei dinga, phat pha phat hoi, dam neipi uvin jong, na min loupi ka chan. Amen. Phat jong khat hung kimang ta ding kahi, kimanchah sung uva, Pakai. Hiche, nangma thu la ilamkai diu, Pastor pa Hegin jong, nangma. Ale ka lungthim nangma hi mangcha a. Chule, tuni a ka bol pu ba. Athisan theng tah a eihadoh, eihuhhing ka Pakai na Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunia kin hin bol, Pu Tongkholal, ama phat kahin pe ding ahin, ken jong seithei chan chu kahin sei in, hijongle khankho nunkho ho hihen lang. Hello. Kipa umin. Tuni nikho a, hiche laiya pute insunga, iti tabanga, tute ngailutna jal a, tupa Laljakhup pui thei dinga, phat pha eipeh uva, amasan Pathen thangvahna kahin pe masapen tah in ahi. Kipa aumin, thusei jong kahepon, ti tabang, naopui kiti ho ahi, thu jong kisei khapon, kipa kalval a hi sei ding jong kahe hi. Ahinla, sei ding kahepoi ti a jong chu,